بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏитикаф дар яхар. Фуд из Ӏитикаф, маьлагахьа мишта да, мича хана дезагӀа да аьнна хьоахадича, Ӏитикаф массайолча заман чухь суннат долаш да из. Фуд из Ӏитикаф аьлча, из маьждиге деш да из, рузба маьждиге дар моллагӀа жамаӀат маьждиге дечул дезагӀа да из. Саг маьждиге дӀачуваха, нигат даь, аз нигат дир укх маьждига чухь Даьла духьа Ӏитикаф де аьнна. Ӏитикаф яхар маьждига чухь саца-саца, цу чу Ӏибадат дар яхар да из. Из Ӏитикаф мархий бетта тӀехьарча 10 дийнахьа дезагӀа да из, кхыча хана чухь дечул. Массайолча заман чухь суннат долаш да из, мархий бетта тӀехьарча 10 дийнахьа дар дезагӀа да из, рузба маьждиге дар дезагӀа да из, жамаӀат маьждиге дечул. МоллагӀа маьждиге де йиш йолаш да из, эггара дезагӀа дола Ӏитикаф Макка дагӀаш дола маьждиге да, шоллагӀдар Мадинат маьждиге да, ва Пайхамара маьждиге, صلى الله عليه وسلم, кхоалагӀдар Масжидул-Акъса Иерусалиме да. ТӀаккха тӀехьарча 10 дийнахьа из дезагӀа хиннад аьлча да, لطلب ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийса лахар бахьан долаш. Лайлатул-Къадр бийса тӀехьарча 10 дийнахьа я аьнна дар, из 10 бийса дийна ю, цу 10 бийсах белгалъяь, из белгалйоацаш дар, Лайлатул-Къадр бийса цу 10 бийса чухь йолаш дар, цу хана дар дезагӀа да из. Вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, тӀехьарча 10 дийнахьа Ӏитикаф даьд, Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун исташ тӀехьарча 10 дийнахьа Ӏитикаф деш бар. Цхьаькха хьадис денад, вал из вай Элча дӀакхалхар долча шера чухь, из дӀакхалхаргвола шу денача хана, цу шера 20 дийнахьа, мархий 10 дӀадаьнначул тӀехьагӀа юхедисача 20 дийнахьа Пайхамаро Ӏитикаф даьд аьнна, цхьаькханахьа хьадис денад, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Ӏитикаф мишта да аьлча, цох ловш дар фуд, из да لبس قدر يسمى عكوفا. Саг сацав аьнна боарам бий, из маьждиге чу баккхар да из. ТӀаккха ше маьждиге дӀачуводаш хилча, хӀанз тӀехьарча 10 бийсагахьа дале, аз нигат дир укх сай маьждига чухь мел волча хана Ӏитикаф де аьнна цо нигат дича, цӀена хул цун из тӀаккха. Ӏарбий меттала аьлча, نويت الاعتكاف ما دمت في هذا المسجد, аьнна маӀан да цун. Се укх маьждига чухь волча хана, пхе ламаза маьждиге воде, Къуръан деша маьждиге воде, ше маьждиге дӀачувоалача хана, аз нигат дир, сай укх маьждига чухь хилар даим мел да, сай укх маьждига чухь мел волча хана Ӏитикаф дар нигат дир аз аьлча, ламаз маьл хул цун, Ӏитикаф маьл хул цун, нагахьа Къуръан деша воде, ший Къуръан дешар маьл хургба цун, Ӏитикаф маьл хургба цун, ши маьл хул цун тӀаккха. Цудухьа ше маьждиге дӀачуводача хана, бийсаш дийна воде, Къуръан деша воде, пхе ламаза воде, аз нигат дир, сай укх маьждига чухь мел волча хана Ӏитикаф дар аьнна нигат даь дӀачувахар дезагӀа долаш да цун. Ӏитикаф дохаш дола бахьанаш да, цу хьо маьждиге, масала, соцаргва со аьнна нигат даь хьо дӀачувахача. Тхьовра аз аьнна нигат доацаш, сай укх чу мел волча хана нигат дергда аз аьнна доацаш, соцаргва со, сахьат доаккхаргда аз, е 2 сахьат доаккхаргда аз, е 3 сахьат доаккхаргда аз, е ди доаккхаргда аз аьнна хьо дӀачуводе, бехказло йоацаш хьо чура аравоале, тӀаккха Ӏитикаф дох хьа. Бехказло йолаш аравалар малагӀа да? Ламаз эца аравалар да. ХӀанз ваг воацаш ара а ваха, ламаз эца дезаш ва, масала. Из цу юкъера доалаш да, цунца Ӏитикаф дохац хьа. Цудухьа бехказло йоацача кхыча гӀулакхах, из ламаз эцар доацача кхыча гӀулакхах хьо аравоале, Ӏитикаф дохаш да. ЖамаӀатаца Ӏитикаф дохаш да, нигат даь волча хана Ӏа маьждиге араваьнна жамаӀат дой. Хоза хьажа хӀама тохар зе деш дац Ӏитикаф деча хана. Марха бакъ хила дезий, хила дезаш дац, бийсан де йиш йолаш да, дийнахьа де йиш йолаш да, нигат хилар шарт да дӀачуводача хана. Нагахьа санна маьждига чухь аравоале, бокъо йоацаш, Ӏитикаф дох, масала, цхьа ди Ӏитикаф дергда аз аьнна тӀаийца хиннав, ши ди Ӏитикаф дергда аз аьнна тӀаийца хиннав, масала, парз даьча тӀехьа тӀаийца, назар даь. Маьждига чухь бехказло йоацаш аравоале Ӏитикаф дох, юха дӀачуводача хана нигат кердадаккха деза цо. Иштта аьнна дале. А нагахьа санна ер мо Ӏитикаф Ӏа де е сахьаташ е белгалдоахаш хилча, дохара е цу моча метте халагӀа да хьона из. Цудухьа ДӀачуводаш хилча саго нигат, аз нигат дир, сай укх маьждига чу хилар даим мел да, иӀтикаф де аьнна нигат де деза цо, из нигат цӀенагӀа да цун, хӀана аьлча цу иӀтикафа юкъера аравала бокъо лу, араваьлча иӀтикаф дохац, ший гӀулакха ваха бокъо лу, хье укх чу волча хана иӀтикаф деш ва со хьа аьлча. Но тховсара бийсанна иӀтикаф дергда аз аьнна Ӏа хьатӀаэце, цу бийсанна бехказло йоацаш долча хӀамашта аравала бокъо яц хьа. Ламазаца аравала бокъо я, дӀахо Ӏа хьатӀаийца йолча зама, цу заман дукхагӀа, цу заман чухь аравала бокъо лу цунна. Цудухьа къаьстта хӀанз вайна хьайоагӀа тӀехьарча 10 бийсанна из иӀтикаф дар. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший мотт дӀа а хьоарчабе, тӀехьара 10 бийса дийна деш хиннай, маьждига чу йоаккхаш хиннай, пайхамар кхелхачул тӀехьагӀа цунна истий йоаккхаш хиннай. Къаьстта Лайлатул-Къадр бийса лахара духьа маьл болаш да из, лакха волча Дала ше из иӀтикаф де а, иӀтикаф дарца цхьана Лайлатул-Къадр бийса лаха а, хӀана аьлча пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Лайлатул-Къадр бийсанна иман дилла а волаш, Даьлагара маьл хилар сатувсаш а волаш, цу бийсанна Далла гӀулакх даь волаш вола саг, дунен чухь ший керда валарах тара къинойх цӀенлу из аьннад цу бийсанна. Цу бийсанна Джабраил малейк ткъам хьокх, салам-моаршал кхайкаду Ӏибадат деш латташ болча наха. Цу бийсанна Джабраил малейко шийна салам денна саг, ткъам хьакха саг, даим дог кӀаьда долаш, къахетам долаш хургва из аьннад. Лакха волча Дала ше вай Ӏибадат къоабалдолда, иӀтикаф дечун иӀтикаф къоабалдолда.